nikech Yesu ya dolo maduong ngata ngata man di chuo man kono kena ema wili kono Yesu ya dolo maduong kwa sarenda nyime umbiki ni ya mukao kikombe aipo watu ni mae remba mungu ni ufato wana kumi chinyo malo wana wacha la maruolo wana maruolo kuna mae pala Jigo ben malay, pirut Maria bi doro nyoti la binga tut malo. Matnende jo matnende, benari chwa ga koin tu mara. Kita waga tempe sari jo, kita kita kogi dua mukti. Oh, ya mama orang cuni ha? Ne oka makate. Mungiko batilo tindo. Ne oka makate. Mungiko batilo tindo. Kwa cuni ha? Maerigra. Mano chini kichun, chalo mocha mo ringre Kristo, okelo yuba gani? Eto bani no kau divai? Mo wacho ni tauruma? Maeremba mano chwe? Nikichun? Kamu pamoja mati? Abiro daro wiri mo maroshi. Baru beri bapa maru sih pesan, beri bapa maru macam. Kamu ya Yesus ya wabika, ya wesa mambo yoche. Kamu ya Yesus ya wabika. Mambo yoche, kamu ya Yesus ya wabika. Yahweh, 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 Yahweh,